Nah, 7 sudah unjun dilabuh, 7 biji dari 100% umpan, 99% luput, pagat, lepas. Memang Allah maha mengatur segala rezeki. Sehebat apapun umpannya, sehebat apapun pemancingnya, kalau Allah kadang memberikan rezeki, kadang apa-apa. Nah, ini sudah buktinya. Banyu bagus saja, umpan bagus saja, unjun sudah bagus, luput terus, lepas terus.